uthetha nabafundi bakhe. Haleluya. Uzawuhamba. Amen. So uThomas athi kuba uThomas apha kuvesi lakhe uthi, Nkosi, asazi apho uya khona, singathini na ke? Nkosi, asazi apho uya khona, singathini na ke? Uyazi indlela. Haleluya. Haleluya. Le vesi langcwele isixelela ukuthi haleluya, ukuba uYesu simamkele, haleluya, siyazile indlela. Haleluya. Sisendleleni ngoba uYesu nguye indlela. Haleluya. Ayikho enye indlela abantu abanothi bahambe ngayo kakuhle bengekho kuYesu. Haleluya. Because indlela enguYesu yindlela eya ebomini obungaphakade. Haleluya. Nanjengoba esisho phaya esithi ndini ubomi. Haleluya. Okusho ukuthi apha kule ndlela asikhokhela kuyo uYesu. Haleluya. Usikhokhela endleleni eya ebomini. Haleluya. Indlela eyosinikeza ubomi obungenaphakade wangcono. Haleluya. Futhi indlela esinikeza ubomi obungcono. Haleluya. Because nxa singekho kuYesu okanye singekho kwindlela yakhe, haleluya, sisebomini obungena-direction. Haleluya. So ke ngoku yena usinikeza yena abangcwele into yokuthi sijonge kuye. Haleluya. Ngoba yena ububomi. Haleluya. Futhi yena uyindlela ene-direction emsa ebomini umntu. Haleluya. Haleluya. Ubingathi ndiyinyaniso. Amen. Okusho ukuthi nxa ukuYesu, haleluya, uyazile futhi uyibonile inyaniso. Haleluya. Because uYesu akaze lava uzokhohlisa abantu okanye uzoqamba amanga ebantwini. Haleluya. Kodwa uzobabonisa inyaniso. Haleluya. Amen. Ngomdali wethu bangcwele. Haleluya. Because uThixo akakwazanga usivela ngokwakhe futhi. Haleluya. Because uyowathumela uYesu. Haleluya. Ukuthi azosibonisa inyaniso, azosibonisa indlela. Amen. Haleluya. Yokwenza bangcwele. Haleluya. Futhi azosinikeza nobomi. Haleluya. Because samkela ubomi obungaphakade. Amen. Asamkelanga ukufa. Haleluya. Asamkelanga uba samkele uba singcwatshe. Amen. Kodwa samkele into yokuthi siphile ubomi obungaphakade. Haleluya. Amen. So uThixo kumphakama lo vesi namhlanje. Haleluya. Ukuthi sazi ukuthi nguye indlela, ngubomi, nguyinyaniso. Haleluya. Futhi uthi akekho nawuya kubawo. Haleluya. Engakhange yegama. Haleluya. Okusho ukuthi abantu kunyanzelekile nakanjani. Haleluya. Beqale kuYesu phambi kokuthi baye kubawo. Haleluya. Because akakho umuntu okwazi ukuziyela kuThixo engakhange aye ngoYesu. Amen. Haleluya. Kodwa ihlobo labantu abathi hayi mina ndiyakwazi ukuthandazela. Amen. Haleluya. Abe lo muntu engamamkelanga uYesu. Haleluya. Umuzo wami inoba la mthandazo wami uphelelanga. Because kuthiwa umnye umuntu okwazi ukusiyela kubawo nguYesu, lo abantu bangamfuniyo namhlanje. Haleluya. Because ukuthi abantu abamfuni uYesu bathi hayi sithandazithiyo. Haleluya. Ofithi bayazikhohlisa. Because inye indlela iyinyaniso futhi uyibomi. Haleluya. uYesu. Futhi akekho umuntu onoziyela kuThixo engakhange aye ngoYesu. Okusho ukuthi wonke umuntu unyanzelekile kanjani if uyamfuna uThixo aqale apha kuYesu. Because uYesu wayethunyelwe nguThixo emhlabeni, zange azizele ngokwakhe okanye zange aze uMariya avuka acinga into yokuthi mandithi nako umntwana uthunyelwe. Haleluya. Even nendlela azengayo bangcwele andiqondise bekhona into ozengendlela uYesu awenzangayo emhlabeni. Haleluya. Okusho ukuthi nyhani wayethunyiwe. Haleluya. Uzofezekisa umsebenzi wenziwayo. Haleluya. Haleluya. Ingawuthixo ngabanceda abantu bonke bafikelele kwazini inyaniso. Haleluya. Basindiswe because inye indlela esizawuya ngayo zilukisiswa. Haleluya. Ngive nabanye abantu bengcola noma kuhaleni izolo bebekwenzihloko konwendini. Futhi ukuva abantu athi umhlawumbe uyagula uve ngalo muntu esithi uba yo ngasithi vele angithathe. Uthi vele izibuzi uba uza kuthatha kuseni kodwa umakhelanga kodwa uthi uThixo makangithathe uza kuthatha kubekiseni because awumakelanga lalo Thixo umfunayo uba makangithathe. Ukuthi ndiyakalela nyani uyazi uba inyuma bayazi umuntu uyavele avelele emveni koko because nyani banakala ukuthi athi yo hayi andiyagula
noma uThixo andithathe uzothatha njani kodwa awumakelanga uzawuyawo. Haleluya. Uthi ngiyamkhetha ukothina ngisicela ngoba uyagula ahambe ambele mbozela kwamkela uYesu. Lo mntu lo uzenzela indlela erayithi. Lapho seyicaca lokho eyakho indlela uba yena uyakho. Lokho ngokuyena uthi ngibe nditsho phinde akakazi ukuthatha uThixo because kaloku angamkeli. Akangangeni kuwe enze bakuthathe ngokwakhe ke ngoku andiyazi le izakuthatha yona into. Haleluya. Haleluya. uThixo angangasa ngabanceda abantu bakhe. Haleluya. Bavuleke bangcela amehlo because ngoku sikwixesha lokugqibela. Siphila kwixesha lokugqibela ngoku. Ixesha apho ngoku kufanele uba umntu nomntu abheke kuThixo. Izinto zonke ngoku abantu bandithi bazenzile kodwa zisebenzi. Kodwa still abantu basavalekile. Umthandazo wethu ngowokuba uThixo bancede bavule amehlo. Bakwazi ukubona inyaniso, bakwazi ukubona indlela. Because ngoku sikwixesha lokugqibela. Zonke izinto esingekayenzi ngoku ayikabikho. Ndisho izolo kuye ndithi hayi kodwa esingekayenzi ngoku into ayikho. Ilixesha nyhani lokuthi sibuyele kuThixo. Because zonke izinto sizenzile, zonke izinto zenzekile futhi. Kodwa ngoku kusheshe abantu abasaqinileyo futhi abazixele ukuthi hayi abangafuni ukwamkela. Kanti xa sinovule siququka sonke samkele uThixo angasinceda. Haleluya. Futhi nangumbono omhle. Futhi nangumbono omhle even nasezulwini. Xa ebula unyani ezolanda ibandla sihambeni sonke. Nangumbono omhle gqithi lowo. Lona abantu basaqinise inhloko nenhliziyo abafuna ukukwehla. Bamkele uYesu ngendlela erayithi. Naba sebesithi bambambile bakhona uvela uqonde kodwa Nkosi yami uba ngathi siyahamba ngomso abangakhona banosheya. Angasi ukuthi bangabanceda nabo. Bangazenzi isithi kodwa baphila inyaniso. Bangaphili inyani baphila inyaniso. Kukhona laa nto abantu badla ngoyithetha mna ndiyithanda nto. Abantu badla ngoyithetha xa beshumayela athi bazalwane abazalwane bananyani. Uyabaxelela bananyani then babathini ke ngoku emveni koko. Baxolela inyani okanye babonisa inyani. Ungapheleli ukuthi abazalwane bananyani. Yho ayikangcwele. Akazi uThixo angasinceda. Naba ke abananyani abanceda uThixo babe nenyani. Because ingumbono ombi nasebantwini abangekamaamkeli uYesu. Ikwasithi abangento yokuthi abantu bangamamkeli uYesu. Because asifuni uhamba right endleleni so that abantu bazohlambuleka. Because aba bantu abayana bazohlambuleka besajonge ukuthi bebona ukuthi oh hayi ababantu. Kukho abantu abadla ngoshumela umntu athi sendijonga mna ndijongojonga uThixo njani emntwini ongazinto. Emntwini ongazinto sholo umntu ongazinto uzawujonga wena. Akazujonga uba wenzani. Akazujonga into yokuthi ajonge uThixo. Uzawujonga wena uba yho hayi kanti nongena nam kulaa nto ndifane nobani. Ewe uba ngumbono ombi ke ngoku lowo. Ingase uThixo angasinceda nyhani bangcwele. Ancede abazalwane bonke, ancede nabantu abangekasindiswa. Nasezifemelini zethu sibathandazele nabo abangekafuni usindiswa basindiswe nabo. Bafikele kwazini inyaniso kuba sisekugqibeleni bangcwele. Unyana womndeni uyeza uzawufika kunjani ehlabathini. Kolomnye umfundisi odla ngokuthi bangabe eMaitland alomfundisi ukuthi kungabe kudala ebuyile ingakayi nokuthi uthi awujonge emhlabeni aqonde kusekubi senzima. Haleluya. So siyamcela ubawo asincede kakhulu siyibone indlela siyibone inyaniso enzele sizofumana ubomi obunaphakade. Amen. So